Quiero mostrarte esta pastilla de freno rapidita para que vos veas. Mira el espesor del material blando que tiene. Este cliente ya llegó a usarla de esta manera. Esto es agarre, metal duro con metal duro, excesivo y apresura el desgaste del disco. Además, esta pastilla ya venía avisando porque hacía ruido en este borde. Más allá de que avisa, si esta persona hiciera un mantenimiento preventivo y revisara cada 10.000 kilómetros el estado de la pastilla, nunca hubiera llegado a este estado. Por eso siempre vamos a seguir repitiendo que lo mejor es prevenir. Siempre va a ser más económico prevenir que reparar.